Ch'io pianga la cruda sorte e per sospiri la libertà. Anda beni, cras a mengianu m'at a retirai su fogliu po is esamis. Cumprendiu? Bah, arrivederci. Buongiorno, dottor Cau. Ascurtadì, custu mangianu iant a depi arribai dus pazientis nous e tocat a preparai is paperis po su ricoveru. A mei no m'ant fatu sciri nudda. E cumenti? Provai a castiai in su computer. A mei sa litra de s'ASL mi dd'ant mandada ariseu merì E apu chistionau cun professor Minchiorre puru. Aspetta ca controllu. Là ddu bidi, dd'ant mandada a mei puru. Matricola venti trecentoquarantuno e matricola venti trecentoquarantadue. Ma is nominis non nci funt scritus? No, sceti is numerus de matricola po sa registratzioni. Ah, andat beni. Sciu ca funt pobiddu e mulleri e no tenint fillus, però a totus m'ant a interessi. E deu ita scriu in su fogliu 'e ricoveru? It'est sa diagnosi? Depint arribai de s'uspidali civili Fatebenefratelli ca ddus ant mandaus a inguni po fai analisi. E sa diagnosi? Sa diagnosi est ca su su pobiddu est bipolari. Totu in-d-una chi ddu bit tranquillu si furriat a dimoniu. A postu. E sa pobidda? E sa mulleri, professor Minchiorre m'at nau ca sunfrit de isteria. Timit po fintzas s'umbra sua e si nd'atzicat po dogna cosa. Spereus de nci arrennesci a ddus cumbati. Ah, professor Minchiorri m'at nau a donai atentzioni ca acostumant a si fui. Eh, issa tocat a avisai luego a su guardianu chi donit prus atentzioni a is cancellus. Marina, ascurta pagu pagu, ma sa stanza binticuatru pronta est po is nous chi funt arribendu? No, andu luego. Ah, un'atra cosa, professor Minchiorre m'at nau a no si ndi fai acatai ca seu controllendiddus. Eh, a marolla, ddus eus a depi puru controllai, eh? Eh, ma cun discretzioni, cussus no ddu scint de essi mobasus. Eh, scedaus, ma candu sa conca no funtzionat. M'at nau ca una 'orta si ndi funt acataus, dd'ant afracau e dd'ant pistau a terra. Su dotori, arratza situatzioni presentendumidda. Teh, cussa est Immacolata, torrendidda a pigai a cantai. Toca, circhi sa puntura ca si dda fadeus luegu, a su mancu si calmat. La donna è mobile, qual piume al vento, muta d'accento e di pensiero. La donna è mobile, qual piume al vento, muta d'accento e di pensiero. Ite errore! Ma guarda! Gigi, seu totu giustu! Tui, è beru? No, deu seu a frori. Gesù mamma mia, castia, acua e bentu est fadendu, custus temporalis estivus, atrus de cussus chi arribant in s'ierru. È permesso? Stava non nc'est nemus. È permesso? Oi, sto aici ca già ant a bessì, ant essi strobaus. Cussu tassista chi si nd'at portau, ah? Disgraziau, si non biat s'ora de si nci fai bessì de sa machina e non s'at potu mancu parai, maleducau, arratza 'e sentidu. Castia, parit ca custa vacanza non dd'eus cumentzada tanti beni. Eh, abiu custu mengianu sa machina? No at 'ofiu partì mancu a ci pentzai. E sa prima malora tzerriai a cussu scemu de tassista po si ndi portai a innoi. Eh, e poi arrennegau fatu su temporali, bella nexi chi ndi tenaiaus. Gigi, ascurta, Gigixeddu miu, su chi contat de s'isita Est arribaus. Is piciocheddos nostus s'ant fatu bellus regalus, Gigi, bellixeddus. Sèllidas. Ah, però no est lègiu su logu, berus? Ah, no est lègiu su logu, berus? No, no, no est lègiu su logu. E poi là. E biste, ta bellu logu. Ehi, ehi, e poi là. Prima de ci bessi m'ant giau custu billetteddu. Chini? Is pipius. Oh, ca lìgiu meda, Gigi. Ma ta bellu, dai. Tanti non nci nemus, non ddu sciu mancu deu ita ant scritu. Ma eo si sei. Beh, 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 sei, sei. Non seu giai cummoviu ancora prima 'e cumentzai. Ligi-mi a boxi arta ca seu surda deu. Là. Totu corixeddus. Beru, mellitaddus. Là c'est scrittu, buono per un soggiorno in un hotel spa, compreso di sauna, massaggi rilassanti, piscina e cene romantiche a lume di candela. Buon trentesimo anniversario di matrimonio, divertitevi, vi vogliamo bene i vostri ragazzi. Su belliteddu, is pipieddus nostus. Lei ca depint ai arrisparmiau meda, là, po si fai custa bella sorpresa, Gigi. Buongiorno. Oh, buongiorno. Oh, scusai che non fia nou s'arricì, ma nc'est stètia un'emergenza e mi seu depia spostai. Beni, tranquilla. Si seu pasiau poi guarda. Tocai, imoi preparau su fogliu po fai su Ah! Su ricco, ite riconoscimentu. Certu, oh Gigi. Sa signora dd'at a depi scì a chini seus, o no? Beh, giai, sarà giustu riconoscimentu. Aspettit ca ti donu is documentus. Gigi, mi dda ponis sa borsetta po no sei? Certo, no, Candu fas aici. Eia. Bellissima. Ma, ora, ma ses sigura ca sa borsetta dda portu innoi? Ah? Deu non dd'agatu. Sa borsetta, sa borsetta cosa? Non ddu tengu. Oh, mia ti errori mannu Gesù Cristu miu ita est sucediu? Ah, Oh, ia Gigi, dd'apu lassada intre su tassì. Oh. E certu, candu cussu strunzu si nch'at fatu bessì de de sa machina cumenti unu tapu de buttiglia spumanti. Oh, E imoi, e imoi? E imoi ita fadeus chene dinai, chene documentus e telefoninu puru fiat intre sa borsetta. No, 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 abarrai tranquillus, innoi est totu a postu, est totu pagau. Grazie signora. Depeis sceti abarrai tranquillus. E cussu gei gei ddu scieus ca ca ant pagau totu fillus nostus. Dai, ja, dai, non ti custi custa borsetta. Candu cussu tassista dd'at agatai intre sa machina, si ndi dd'at a torrai, o no? E spereus, Gigi! O si no, cosa nostra, comente berus ca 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 is sreccus sa. Abarrai tranquillus. Tranquillus. E Gigi. A mei mi tzerriant Luigi Frongia. Gigi! Si, si, Gigi po totus. Invece pobidda mia ddi nant Adalgisa Floris. Ada po totus, signora. Anda bene. Ddu bidi? Signor Gigi, matricola venti trecentoquarantuno. Signor Ada, matricola venti trecentoquarantadue. Intendiu? Matricola. Gigi! Eh? Ma nosu teneus unu numeru! Scusidì, pobidda mia no est tanti addentrada me in sa tecnologia. Ma est totu modernu. E imoi est su computer chi s'at is numerus, mi cumprendis? Bravu, bravu, bravu signor Gigi, fustei si ca cumprendiu totu. Su chi contat Gigi, ascurta, est bellu logu custu, is piciocheddos nostus ant sceberau beni. Signora? Carmela, mi nant Carmela. Carmela ti nant, signora, si. Ascurti, signora Carmela, ma non est chi podeus andai a sa stanza nosta, a su mancu sistemaus is bagaglius. Si, certu. Certu, certu, aspettai pagu pagu. Marina, Marina, acosta innoi. Cumandit. Marina, sa stanza binticuatru pronta est? No ancora, seu acabendi de dd'allichidì, prexixedda. No ancora pronta. Ah, no, no ddi fait nudda. Prus a prestu, signora Carmela, chi 'olit seu pesau chitzi e teneus su chi de fai. No est chi ci siat calincuna cosa de papai. E cumenti no. Setzeis innoi. Marina, fai su prexeri, biti sa colatzioni a sa familia Frongia. Si, si. Gratzias. Ascurtai, eh. Si bitu su caffè latti, callenti callenti e una pariga de biscoteddus. Si andat beni? Andat benissimu. Beni Però chi si bobant deu seu morende 'e fami. Sei, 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 sei. Pronto? Nc'est bessiu. Deu no dd'apu ni biu e ni intendiu. Aspetai, seu arribendu. Scusai-mi ma mi depu spostai. Bandi tranquilla. Allora, su caffè latti callenti callenti e is pistocheddus. Però si domandu prexeri. Candu eis acabau, mi tzerriais, ah? E nci allichidu luegu luegu su logu. Si, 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 bandi tranquilla. Gratzias. Gratzias. Na Gigi, pistocheddu finis, si praxint a tui Gigixeddu. Bellu fragu, berus? Sa cosa bona. Molto bene. Gigi, ascurta. Ma at essi prus bellu custu o su chi ti fatzu deu? Ma no, amore mia, su chi fais tui est u' carrerinu. Ascurta, mi ddu tapas pagu pagu. Nel mezzo del cammin di nostra vita mi ritrovai per una selva oscura. E quanto dir qual era? Una cosa dura. Esta selva è selvaggia ed aspra e forte, che nel pensier rinnova la paura. Guardi che se lo vuole chiamo Marina e glielo faccio portare un cappuccino. Tante amarche e poche più morte. Ma pensa tal del ben che io trovai. solu su pistoccu me in su lati cosa mia, ma. Sa mia puru, puzzetta, da schifu, e non donnu prus. Eh, ascurta, deu tengiu famini. Scusai, non si ritirai, berus? Ma, scusi, ma prima est passau unu signori totu bistiu de arrubiu, ma ita fiat calincunu atori, calincuna cosa. Deu innoi seu sceti un'inservienti e non potzu nai nudda. Brava Marina, discrezione e riservatezza, mi praxit. Comunque, cussu omini atu atu, ddu scit totu a memoria cussu libru mannu mannu. E era sola. Comunque, podit essiri ca custu picioccu puru una tassa 'e lati cun cussu biscottu depit essi bellu puru. Pagaus nosu, eh, ddu pagaus nosu. Sì, sì. Era bufai su nosu. E brullau. E la brullau. Comunque, giai chi si ddu pagais 'osatrus, gei si dd'apu a preparai. Non est chi ddu depis lassai cussu. No, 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 depu allichiri su logu. Bis. E benius. Deu seu dottor Luca Cau. Qualsiasi cosa si serbat, seu a completa disposizione. No, su dottori, nci at mancai atru, dai. Cussa trasori puru. Deu e Gigi seus benius po nci passai una pariga 'e diis cun saludi chi Deus bolit. Ma nci at a mancai atru. Carmela mi nci torru a su studiu. Comunque torru a nai chi si serbit calincuna cosa, bastat a mi tzerriai, ap'essi sempri prontu a s'agiudai. Gratzias su dottori, speraus de. Bella organizatzioni signora Carmela, si fatzu is complimentus, chi unu s'intendit mali, certu po fintzas a su dottori bellu dadi Gigi, bellu logu est custu, grazie grazie. Sa stanza binticuatru est pronta. Depeis andai a si sistemai. Si si, grazie. Però depeis pigai s'ascensori. Depeis andai a su terzu pianu. Si si. Stanza sa stanza binticuatru. E depeis tirai candu arribais totu a manu candu arribas a su pianu eh eh totu a manu Totu a manu manca! E cumprendiu m'eis? Dai, dai Ada ca si portaus No, no, Gigi, ascurta, tui abarra a fumai sa sigaretta, Gigi a pustis de su cafè no abarrat chene fumai, arratza 'e pitzu porcu, dai ca già andu deu a solu, eh Passami sa sa. Ma ce dda fais a sola? Ci dda fatzu. Dona. No, no ti perdas. Vai a foras a fumai, ok? Con permesso signora Carmela. A tutti rimandau ca depu andai a sa stanza binticuatru. Su terzu pianu. E poi m'at nau andai a ascensori. E a manu manca, po mei sa manu manca est no, ma no, deu dd'ant agiudau. Boh, si bieus signora, tranquilla eh! Insa Carmela ita parit chi movaus nosu? Eh! già parrint tranquillus. Si funt ateteraus u' poghineddu custu mengianu, apena funt arribaus, ca nc'ant abertu sa borsetta. Spereus chi si mandint totu sa documentatzioni sanitaria de s'atra clinica, a su mancu podeus cumintzai sa cura. Eh, ma vostè torrat a telefonai a professor Michiorri puru, po mellus assigurantzia. Caporale Masia rapporto, capitano. Niente di nuovo sul fronte occidentale. Suono l'adunata? Caporale Masia, suoni pure l'adunata. Vada! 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 Nat ca fiat sparèssiu e deu seu bessia po fintzas a ddu circai. Bentu mi dd'at pesau a papai. Cun visita strecu cun is peis cussa diaula 'e trombitta. Onni 'orta mi ndi fait arri su coru. Eh, scerau. Sempri aici. Ma scusai eh, ma apu intendiu u sonu de trombitas, ita c'est calincuna festa 'e pipius? No, fiat caporali Masia sonendi s'adunata. S'adunata? Eh. Boh. Dd'apu nau non mi tocai. Deu mari bruttu tontu chi no est aturu, no fait a mi tocai o Gigi. No sciu chi at essi, ma in s'ascensori ddoi fiat un'omini bistiu de infermieri, non est ca mi 'oliat fai una opereta. Una opereta? E iat a portai in manus e mi dd'at artziau fintzas a su 'istiri e m'at isciutu totu is murandas, Gigi. Carmè sa frori. Cussu depit essi Chicu. Torrendidda a pigai su strollichimi de is peretas, est possibili, anda a controllai. E bandu a controllai. Mi dispraxit meda chi si ndi siat atzicada aici signorada. Ma a custu Chicu ita dd'est, calincunu problema, calincunu. Nareus ca giustu giustu no est, eh? Est un'infermieri in pensioni chi benit innoi in feris dogni tanti. Beru? Adesso mi benit. Est propriu a mei, sicat. Ah, brutta carogna! Ti devo No, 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 innoi est totu a postu. Imoi Chicu torrat a sa stanza sua. Beh, no, ja dice. Boh, dice. E sa beretta candu si dda fatzu? No apu acuta si dda fai si nd'est fuida. Aspetti chi abarra mi nci stichi custa cosa. Oh, torra! In mezzo del cammino di nostra vita. Aspetta, cumpari. No, aspettai cust'atru. Deu dd'ia bolli nai, signora, ca nosu fiaus fai una bella sauna deu e Gigi. E u bagnu in piscina puru. Si, una sauna. Cussu, si, si. Un bagnu. E no, e una sauna callenti callenti e un bagnu friscu friscu. Si, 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 ma propriu aici. Marina! Marina! Cumandit su dotori. Porta cratzoneddas, acapadoius, asciugamaus a sa familia Broccia. Si, si. Acapadoius. Ascurta Marina, circa totu a lestru e bitindi totu luego. Caporale Paulu, signorada e signor Gigi ant a fai una bella sauna. Grazie! Gigi. No cumprendu, deu no andu a forrogai no sciu ita apu agatai, ma calincuna cosa nci dd'eus agatai. Aspettai un attimo, seu torrendu. Si, si, si. Non parri beni. Gigi, sta genti strana chi nc'est in giru. Ma che non comprendi nulla, no, bene, bene. Senti, senti. Ah, oh, ascolta, me che mi becco nervoso, devo andare a fumare una sigaretta. Vedi tu, tu. Ehi, ehi, senti avanti. Andà, andà. Senti adesso, adesso. capitano. Suono la ritirata? Un zio. Eh! Ite chi ofu sti? Suono la ritirata? Suoni, suoni la ritirata, suoni. Va, va. Va, va. Ca imbrompiste in concullone. Cioè, incoerente. Ce la rosa di sì. Ciao, tranquilla, tranquilla. Dai, dai, c'è la rosa di sì, che Lasciami respirare manco male in cesseo, che è stato troppo tremendo. Grazie a mia madre. Grazie a loro, no? Che tocca cantavo che tocca. Cazzo, non comprendi. Gli scrazzosi si asciusto su adesso da imparare oppure di altra cosa. Grazie. Ah? Eh, sì, sì. Dio, mi causate, ma Eh. Ora non fai da su scombatti. Eh, a toccare su metà i goccias. E mo vediamo come andava Gigiana. Fiat a noi. Là, subito, quanti setti sono qui a pava del suo zampillo. Mi raccomando, tenete il calmo, si saccando il professor Migliore non si manda, sicuro che ti devi fare. Cioè, no, fotti convinto di essere lui Alberto. Eh, non so se so, se la so che. Cristiano, dopo che sta uscito il gusto, bisogna accontentare, vero? Eh, Se già non conto andai uguale, bene. sì. Già andai bene. Eh. Per me se devo non sa mi ci torno su studio. eh. Dai. Non per respirare. Ah, sei tornato, naso. Comunque, donna lei, che te ne so bisogno, basta da mi cerriai a essere sempre pronta a aiutare. Grazie, grazie, signor dottore. Tor, tor, sì, sì, no. No, vai, Marina sa più sta roba. I Moses senza noi. Grazie. E aspettai, sì. Sì, sì. Già si avvisa un oso. Grazie, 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 grazie. Sì, sì. Ciao, ciao. Bellissimo. Dio, io, io, su celesti. E hai messo birra in salsa. Eh, che amore. Va bene. Bene, bene, senti. Cammino leggi su giornale, so, ancora leggi se, se primo pagina. Ah, Mi passa in gioia. gioia? Eh, Mm, no, non c'è, c'è TV sorrisi e canzoni. sì. No, ma tu in gioia. Oh, la bellezza. Eh, Dai, sì. sì. Eh, E un altro su chinesesi. Ancora. Non si è ancora più noi. Sono appena arrivato. Ma eh, Fosteghi, scusa. E un altro su i tuoi pottala. Ah, potai sua faccia? Mm, che non mi piace di nuda nuda. I tasanti mandao. Pospriquai, questo gli ha inventato. No, se no, sì. Ma parli tranquilla pure che a noi non se ne importa, la bella seconda adesso che fare con te. Se si spiasa. Chi sa mandao? Ah, non sa mandare, né, ma su se venuto da solo, su se venuto su. Ah, Il russo so. eh, Su cagabesa. Come caffè! Ah sì, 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 allora, Lascia. non posso vincere un lascia, lascia guardare, lascia guardare. Eh, scusi signora, che hanno su un banco uterinata, Fosteghi. Alberta. Ah, Alberta, Alberta this time. ragazza sei dovese, ragazza sei dovese. Scusi, signora Alberta, Fustera è sua persona importante, Del russo. intelligente. Del russo. Ma, ma no, sapete, devo che mi mia su noi due disi o ci passare due disi del riposo, del vacanze, quindi Santo Antonio già si asciuga. Magari tranquilla. Ah, quindi, Che a noi non siamo bugoni della Russia. ma cavolo, Ma che ha fatto você vuoi esserci importante, sta diventando? E a 'osatrus ita si ndi po? Custu est unu segretu militari! Pom! Foras! Foras de innoi, là! Ca sinunca fadeis fini lègia! Pom! Alberta, Alberta, Albertixedda, picchiochedda. Ascurta, donadda a mei custa giua de pistola finta, ca ndi fais atzicai totu sa genti. Sa pistola est cosa mia e no dda donu de certu a tui. Oh, spias, po! Foras! Foras! Su dimoniu! Donadda a mei sa pistola. Oh, spias! Presa, presa, presa. Chi non ce la faccio. Appa, appa. No è nuda, no è nuda. Non è che diventa brunnendu. Brulla e brulla. Sì, sì. Arrata e brulla. Deo non c'ho la varrai brusu in questo logu. Non mi ci piace manco pagu pagu, Gigi. Voglio andare a Roma, Dai, con dai. amici, dai. Da mo' ho tornato a fueddai a, a signora Carmela o qualcosa per Se dire. ho finito. Boh, senti, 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 appagata. Oh, Gesù Cristo mio. Però c'è un qualcosa che, che, che non mi torna. E che che non ti torna, Gigi? Ma t'arricordas su nome de s'albergo chi ant prenotau is pipius ita fadiat? No, non mi dd'arregordo. Dd'eus scritu in su billetteddu cussu indiritzu, ca cussu disgratziau de tassista chi si nd'at portau me in is tapis de funtana, castia Sant'Antoni de giurus. Poita, ma chi mi benit unu dubbiu. Ma no est chi cussu tassista apiat sbagliau indiritzu e si nd'at portau a innoi? No? Oia Gigi! Ei. M'arregordo. Ma. Mi benit a conca. Dai, ita est Allora mi paret ca ddi narant bella vista sul monte. Bella vista sul monte. E e custu albergu ita ddi nant? Non ddu sciu ita ddi nant, ca est callicunu logu, non ddu siat scritu. No, no, non c'è scritto, non si bit nudda. Castu me in sa scrivania de. Oia po mi errori de signora Carmela. Controllo. Ma ca c'è c'è contu de pliant. Gesù Cristu mio. Ma che c'è ricettas de pliant non ci nd'est. Allestru dai mobili. E ita sesi fadendi ingui aintru, ah? Ca in custu in custu cadasciu Ci funt documentus chi a 'osatrus non si ndi portat propriu una bella cibudda. Chi si bit Carmela. Gei si ddu ponit su frocu. Nossi, signora Marina, nosu no fiaus corropendu. Fiaus sceti circhendi de cumprendi a chi dimoniu seus finius. Ascurtimi, a nosu s'est beniu unu dubbiu, chi fortzis su tassista chi si nd'at portau a innoi apiat sbagliau Si, si, l'era sbagliau. Ita ddi nant a custu albergu? Ai custu albergu ddi nant Bella Fonte del Monte. Ah, mica si fiaus sbagliaus. Arratza 'e cornia. E mo? E mo ita fadeus? Ma chi no est unu manicomiu custu? Ma candu mai? Custa est una casa di cura. Eh, ma nosu gratzias a Deus seus sanus. Ma totus diaici. Io sa bolli Seus benius a custu albergu po nci passai una parighedda cun saludi, chi Deus 'olit. Beru Gigi? Certu, amori miu. Ascurtit, signora Marina, fetzat su prexeri. No est chi potzat tzerriai a su dotori. A signora Carmela, e dd'ispiegaus custu sbagliu, chi nc'est stetiu, e si nci andaus. E no. Cumenti? No no no, no fait. E poita no fait? Poita imoi funt impegnaus, funt fadendi visitas. E mancai unu sagradu. E tenei passientzia, ma no s'agatais beni. Ascurtai, no. Imoi si torru a domandai u' atru prexeri, bellu mannu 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 mannu, ah? Mi ddu fadeis custu prexeri? Si, si. Diaderus? Si, si, si. Setzeis inguni! Chietus! Silentziu! Deo tanti e tanti ddu sa facia custu. Catzaus a susu ndi liaus is bagaglius e si nci andaus a lestru. No, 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 ascurta Gigi, abarra tui innoi, andu deu a susu, a portas beni cosa signora Carmela e ddi ddu potzu nai ca ant sbagliau cun nosu, tui abarra innoi, deu seu andendi e torrendu, andat beni? Eh? Ma a sola. Eja, tui però abarra innoi ca sciu ca ses innoi, intendiu t'apu? Ma atentzioni! Seu andendu currendu, eja. Atentzioni, a mei mi parit chi nc'est genti u' pagheddu strana. Ma casta arratza 'e situatzioni chi mi seu agatau. Tantu chi non si sa. Castia! Sa prima la m'at cumprendi. Beni, grazia mudesciu. Aco! Ma no ddu sciu. Ada, ada, afanculu is bagaglius. Ada, ada, setzi, ada. Geo, Carmela, ma là ca funt cunfundius meda meda là. Imoi funt cunvintus ca s'autista at sbagliau potendiddus a innoi. Si nci ant andai cumenti dimonius. Castia Marina, a mei mi ndi parit po fintzas mali, miseria chi tocat. Ma inguni aundi funt andaus? Ascurta, ddus apu lassaus sètzius innoi, in silèntziu, chietus. Ascurta, ascurta Marina, tocat andai luego a ddus circai. No, pianu pianu. Ma a circai a chini? Sa familia Froncia si nc'est fuida. E cussa chi ti si dd'iat nau de ddus controllai, eh! Bai lassa sa stanza a solu! Carmela, tocat a stias in foras! Ma est possibili chi. Sento l'energia positiva penetrare il mio corpo. Il sole, il sole, il sole si sta spostando. Il toro insegue la Vergine. C'è, c'è un intrappettamento cosmico assurdo. Oia, oia che mi devo sedere. Um, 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 um. Chi giovè porta? Forza! Forza, forza! Ma, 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 chi giovè porta? Scusa, A su dottore, Fustei est sbagliendusi meda cun nosu, est sbagliau, no seus nosu cussus, no. Nosu seus sanus e cussu scemu de tassista chi at sbagliau e si nd'at portau a innoi, at sbagliau indiritzu, E cumenti no? Però imoi seis innoi e ci depeis abarrai. Chi no si donit a mei a conca de si torrai a fui, no mai si fatzu acapiai, si fatzu acapiai. Gigi, io non voglio mai acapiai, Gigi. A tu ti capissi così, e tu manca abarrau totu prus tranquillus, deu badi. O su dotore abarrit chietu, abarrit chietu ca nosu no no si nci fueus a nesciunu logu. Però tenit arrexoni Jara, controllai, controllai ca seis sbagliendu meda, mi cumprendi o no? E gei apu a controllai. Ogus abertus, eh! Mi raccomando! Deu imoi serru s'enna a crai, chi cancunu at intrai giai at a sonai. Dai ca mo, basta chi ca mo controlla e si nd'at a acatai, serra, serra, serra. Eh, e custu? U'atera fura de conca. A ita at Tocat ca si nci stesiaus non siat puru chi ddi bengiat cancu strillu conca, toca, dai. No, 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 scedada, est preghendu, dda bis? Est preghendu. E funt preghieras modernas, no ddu sciu, dda bis? Modernas. Seria, seria, tranquilla, dda bis, scedada. Oje Gigi, tue sendusi tutta qua avanti. Gigi, ti crucia, dai. Circhieta, eh. Eh, era l'energia positiva. Energia, Eh, da qualche parte doveva pur sempre uscire, eh. Lo sente, vero? Già deve essere bene. È tutta per voi. Perché sono? Eh, ce n'è ancora potente, vero? Potente. Mamma, accidenti. Mitico strana merda. Ciao, che dicenda? Dai, bene, bene, dai, andiamo. Allora, adesso passo che Ma che sei scherzini? Ascolta, ascolta me, mamma. Mo andavo su questa stanza cosa tua e riprendi su guru mannu. Ah, sicuro, yeah. Andiamo, andiamo. Ma raccontavo, Gigi. Una rogata di energia che da poca. Non parli vero. Poi signora Carmela mi sento proprio male. Anche sbagliavo a sentire te, questo da sita, hai sbagliato a vera, secondo mi metti, io mi metto meno, ho la tagliato un E sa muova di ieri che va come tassa di morire. Andami la pena di iniziare ora, sarete meno più tranquilla. Magari cura, magari cura, signora Carmela, Gigi, con tutto che sta bene, dai, andando là. Ma che ti offendi, Gigi? Pronto? Potere ci stava arrivando. Scusatemi, ma mi devo spostare. No, mi dice questo. Dai, dai, dai. Eh, hanno visto? È inutile a, a esercitare. Eh? Est unu segretu. Mancai candu fillus nostus si nd'ant a acatai ca no seus rientraus a domu, ant a benni a circai. Eh, dai, dai. Applausi, grazie. Tuca, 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 l'ho gettato io per poter dire mi piace, mi piace, mi piace, mi piace, tuca, tuca, tuca. Sei, sei, da sei. Sedi che ti dà il massaggio a pago a pago. Oh, oh, passando lì, va. Eh, cosa mi gioca tanta bene? Ma che via! L'ha preso! Disgraziato, non sei esatto! O non c'entra, e o altro Oh, là là. Bisogna un conto su di dice tu. Ma cosa se no? Parli! Gesù Cristo mio, giurasì. Eh, sì. Là, signora Carmen, resta di bene. Su prangiu est prontu. Benei cun mei ca andaus a su refettoriu. Nosu no andaus propriamenti a nisciunu logu, abarraus me innoi. Marina, fai su prexeri, ca bandit su prangiu a sa familia Frongia. Fai a lestru, eh? Marina est arribendu. Grazie. Signora Carmela, potzu fai una telefonada a fillu nostru, po prexeri? No, fustei no podit fai nisciuna telefonada, poita custu telefonu ddu podeus usai sceti nosu. Gigi. Gigi. No Ma non m'ha compreso niente, dici. Cioè, ci sono Voglio su brodo. Poderata, poderata. Prandeisì cun bonu appetitu. Grazie. Prandeisi beni. Eh, grazie. Grazie. Gigi. Tutto questo cazzo Tempo sono No, manco adesso. Certo. Ancora. Ma questo è una Ferrari, un motore Ferrari. Sono su di cosa mia sa Ferrari. Ma cosa Ferrari Ferrari no, eh? La Ferrari. Te credi che ho un dottore in mano? Beh, beh, Ma non me beh, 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 razza motore. Da cosa bisogna? No, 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 Vedo il motore altrimenti spreco troppa benzina. Ma lo sapete che è pericoloso stare sulla pista? Lo dico sempre, non voglio spettatori lungo il tracciato. E per cortesia, fatemi più in là. Al prossimo giro, se vi trovo qui, mi metto sotto. Posso andare su. C'hai da comprare tu questa Ferrari. Tutto potevo se tu volevo permetti l'auto. Sì, sì. Deu, deu, non si usa il spazio ad adattare. Ascolta, lascia su rangio, dai che ti ci butta questa pressione. Dai, dai. Dai, la serrata stavolta è criata. Adesso Questa ventana. Dai, Beh, beh, beh. Oh, vabbè. Aspetta, Lorena. Dai, Dai, dai. Forza. Oh, oh, oh. Che cosa? Ci ha mangiato sette giorni. Ma che ti ci chiedo te? Adesso, sergente Garzia. Tenente Garzia. Ascolta, Zorricino, no su Augusto Sergenti Garzia, non ne ho proprio B. Essa poeta sei sicuro questa ventana aperta? Questo schifo moi. Certo, grande subito. Devo B. Eh! E ti lo stavo prima. Uominetto, ah, grassettetto. Ah, sabbia. A farci brani. Eia. Vero, giusto. Esatto, via. Ozzaro, giri di soriga sta su quattro. E si entrava prima correndo. Ha fatto furbo e in gesti tornò si usciranti. De Gussenna. Ma che è? Sì, è piacere. Tacchi, giri di soriga sta su quattro, che t'accompagno te, pinza da senna, tacchi. Ah, io già. Eh? Come un cavallo di polvere. Eh, ma del Dai, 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 torna via con la regia. Hai nato, sì. Olele, stava lì. Tutta roba. Oh, la Gigi. Dai, olele, settini. Che mangiare? Olele. Lele. A roba. Ah, Lele, c'hai le 5 euro, Lele, dammi 5 euro, Lele, dove c'è la borsetta, Lele, dammi 5 euro, Lele, dammi 5 euro. Eh, da seria, sa! Se sei buona con 5 euro di tu! Non mi leggi di dinà! A momento sa borsetta! Lele stessa. No, che deo puru dinai non ti porto, eh. Ma come? Lele. Lele. C'era una sigaretta, Lele. Dammi una sigaretta, Lele. Lele. E tornati da questa sigaretta, benedetta sia! E se finito mi accudo te due. No, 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 sigaretta, no. Che dici? Andate voi a terra, No, no, la sigaretta. a lui pure, Lele. Dove Lele? Dammi da lui. E me chi a da me da no. No, no. Eh, io te fumo. Nuda. Eh, nuda. Tocca, sicuramente che non sarà pericoloso, Gigi. Ti prendo. Sì, vai, vai, Torrendo. Lele. E donami su questo 5 euro. Donami 5 euro. Oh, che Dammi 5 euro, Lele. Ma che c'è, ragazzi? Dove non comincia questa canzone? Capo no, gardinai non direi. Eh, dove No, tu ci devi, ti dovrai andare di sé sì. Vai, ti deve essere tu, torna. Dai, Lele. Vai lì. No, Lele. Vai lì, ti presto. Ora, sa. Lele. Dai, tu, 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 no, no, non c'è. No, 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 c'è. Dai, dai. E si è avvisato! E mo si passa a cappiare! Marina, a cappiare! Ma chi lo vede a capire? Ma che volete a capire? Caputo Marina. Cioè, di chi andava di sprecare se andiamo a trombetta? Questo del no! Oh Gesù Cristo mio dono di salvezza, che non faccio con come chi mi ha avuto! Via! Dai, io! Dai, forza! Dai. Ah! Dai, vai! Anche tornavo a sbagliare. Fate anche da me questa diavolo di iniezione. Disgraziato. E ma ti la sa, ma sa lavoro. E proprio scusa, sempre sconzia sconzia. Deo c'è non comprendo il in giudeo, eh. Oh, lo telefonare al professor Minchiore. Eh, insomma, cosa da già qualche consiglio? Poi risponde moderare cosa sei house. Pronto? Sì, sì, è qui, glielo passo subito. Dottor Cava, è il professor Minchiorre che ha questionato con Pronto, professore? La stavo per chiamarla io per darmi il protocollo di cura per i due nuovi malati. Come? Ma cosa? Ma qui sono già arrivati. Ma... Oh, Cristo. Sì, professore, va bene. Come? Stanno arrivando. Poi. Carmelo, chi si denuncia per oggi è la sua baracca. E che è la nostra baracca? Oh. Carmelo, Ada e Gigi. Carmelo si Ada e Gigi. Venite a regione, vieni a vedere due anni. Ragazze, storie. No, no, fiat Movano, fiat a Saus, fiat a vedere tu turista. E non si deve mai prima che si fiat voi. No, si è dovuta cantare dopo due ore. Sei morta così, vai a cercare. Ragazze, storia. Oh, Marina, fai su preceva, dimmi che vai a Gigi. Fu un terreno su? Eh, tenta ragione pure. Ascolta, scappiato su e fai letto cavallo destro con tutti i bagagli. circau de, circau de ddis fai cumprendi chi eus fatu sbagliu mannu e de si fai perdonai, non sciu. Eh, ma est unu sbagliu tropu mannu custu, est tropu mannu custu sbagliu, oh Gesù, Gesù, Gesù. Anda bene, anda bene, custu est su logu po genti chi tenit problema. Ma 'osatrus puru. Is arrereddas girant mali meda, mi parit. Eia là, mi si Ma, ma biu est? E s'acapiant. E si ci portant susu a crancius a crancius. E imoi si si 'olint torra scapiai. Nosu dd'eus arrosciu, nosu si nci 'oleus andai, dd'eis cumprendiu o no? Sceti imoi si ndi seus acataus de su sbagliu mannu. Sceti imoi. Imoi. Antoni. Ma chi seus totu sa dì fadendosi-dda cumprendi ca iais sbagliau, imoi si nd'acatais. Ma nosu crediaus ca movadu chi fiaus abetendi, fiais 'osatrus. Immobagora est arribada una telefonada naendusì ca est mobadiu meda, si funt fuius de s'spidali e funt potendiddus a innoi. Mancu mali ca si nd'ant acataus luegu, de chi no si at essi tocau abarrai innoi bai circa fintzas a candu, circhi! Buongiorno, buongiorno. Buongiorno. Dottor Cau? Sono io. Allora, ascolti, i veri pazienti, Olla Chica e Filippo Bruno sono da portare in reparto. Eh, Marina? Beh. Ascolta Marina, dai, vai su prexeri, portaceddus a susu. Dai Chicca. Hola Chicca. Chi è che ha una chicca qui? Lei c'ha la chicca. Dai, vieni. E nudda su chi ti s'aspettat, scedraus. Ascolti, dottor Cau, mi deve firmare giusto due fogli, eh? Perché così noi possiamo, possiamo andare. Una firma qua. Si movat? Sì, infatti, tutto traballero. Una firma qua. Un'altra firma qua. Ajò che il caffè si fredda. Una firma qua. Ancora? E innoi puru burocrazia? Si movat? Un'altra firma qua. E innoi puru? Eh, no, dai, erano giusto due fogli. Una firma qua. Innoi puru. Un'altra firma qua. Ancora? Eh, dai, su via. Un'altra firma qua. E innoi puru eus acabau. Firma qua, dai. Qui. Dai, oh, Luca Cau. Va bene. Eh, ascolti, le lascio una copia così la può mettere agli atti. Va bene. Va bene. Eh, arrivederci. Arrivederci, con saludi, eh. Hola Chicca Pillitu. Eh, no, nulla, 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 su dottore. Esatto, si ci andaus. E se lo sa. Ah, grazie. Si c'est su tassì e torno bagaglio. È sa minima cosa che posso fare, non mi fai perdonare. Ma ti vado a fare sicuro, Grazie. Grazie, grazie. Tassì fra 5 minuti, grazie. Scusate, ho trovato questa borsa in macchina. Credo sia la sua signora. Eia, est sa mia. E che seu innoi, est crupa tua, disgraziau. Cosa c'entro io? E perché che sarà? La macchina Scenda, scenda. Ma... Ma ti dà una! Tiarrone mannu. A mo ite depius aspetai? E tanti andau a meda pagu pagu. Genti chi s'intendit mali. Oh mia tiarrone. È gravi innoi. Dottor Cau! Carmela! Cade sulla emergenza, beni! Sì, sì! E beni, e beni, e beni, su dottore beni! Dottor Cau! Respiri, respiri, signora! E beni! Beni! Scedade! Marisa, oi puru, t'apu nau ca no bollu nisciunu de totu su logu, chi calicunu issa si strupiat malamenti si strupiat. Ma signora Maris, si s'acqua s'est scedada parturendu. Ma ma cos'è? Scoppiau su pipiu. Marina! Marina! Mi morbiana! Marina, ma dai su pipiu! Ah Marisa, ita belliteddu ieni, ah. Maschitteddu cust'orta. Mi parit ca cust'orta puru dd'assimbillat. Dottor Cau, malandrinu, eh? E dottor Cau. Ascurta, tocat, dai, andaus, poneus su pipieddu in su bratzolu E sedenti dai, a pagu a pagu, ddu poneus in su bratzolu e dd'allataus puru su pipiu. Ma giudas a tui puru? Ma certu, una titta tui e una titta deu. Tocat a applausi, dai. Ma deu nau stata atacau sa banderosa. Ma cumenti podit pentzai una femina 'e cussa edadi potzat tenni pipiu? Eh! Seu pentzendi de si fai una bella visita, non si scit mai. Ma no si siat a curri, miga sa valigia, sa lacca. Beh, sa visita, ma sa custioni sa visita. Fui, fui, fui! Toca de pressi, Gigi. Toca, toca. S'est fatu disisperai, eh? Ma si seus spassiaus puru! Candu ddus eus a contai a is piciocheddus, si nd'ant a fai arrisu! Adiosu! Adiosu! Ciao! Ma totu custu murigu no est totu òpera nosta, est òpera de s'autrice e de sa diretrice, Tonina Fois. Io spero che... Aspettate un secondo che eccoci qua. Spero che vi siate divertiti. Eh? No, no. Oggi grazie, grazie proprio tanto. Questo è lo scopo della nostra associazione, insomma, portare, portare un sorriso dove c'è tanto comunque. Nel mondo c'è tanta tanta di quella tristezza che è giusto ridere e, insomma, cercando di portare un po' di positività e questo era il nostro intento stasera, va bene? Eh, cosa? Va bene, dottor Cau, dateci un altro po' Allora, naturalmente eh, ci sono i ringraziamenti, ringrazio nuovamente il PTU per averci invitato a questa bella rassegna, perché insomma fa piacere stare su questo palcoscenico a San Gavino perché è la nostra città, quindi ci fa piacere veramente. Ringrazio il nostro, eh, il nostro tecnico audio e luci, eh, Simone. Eh, accidenti, è Santo in Gesù, metadi, eh? e poi anche la sua eh, dolce compagna Francesca. Grazie. E ora eh, passo a presentarmi veramente chi sono i protagonisti di questa serata. È eh, stato un lavoro veramente duro, l'avete capito, perché insomma eh, sono stati bravi, per me, poi non lo so per voi, però per me sono stati molto bravi. Allora, innanzitutto voglio ringraziare eh, la nostra direttrice delle quinte, Marisa Usai. Poi abbiamo il tassista che ha fatto anche la parte del, del pilota, quindi entri pure. Ah ecco, ho sbagliato! Ho chiamato il tassista e non è uscita Zorro. Eccola qua, Manola Mazzeu! Le sorprese vedi che non sono finite. Allora, vediamo se, se, se adesso esce il, il tassista e l'autista e il pilota. Vediamo un po'. Non esce. Franco, eccolo qua, Franco Gandini. Adesso facciamo uscire Lele. Lele, dove sei? Sono qua. Eccola qua, dei Gazzoni. Adesso chiamiamo la Santona. Vediamo un po' Linda. Eccola qua, Silvia. Guardia. Allora, non si pensa da conca ti si fa la veretta di costume. Chicco, l'infermiere. Dove sei Chicco? Eccolo qua, Elmo Cisu. La nostra bella cantante Immacolata Elena Zedda che ha fatto anche la signora incinta. Poi c'è Alberta, l'inventore. Eccola! Monica Fidus. Caporale Magia, dove sei? Andrea Cardia. Il poeta Dante. Nel mezzo del cammino. Pietro Cardia. Marina. Marina, eccola qua, giusto lui. Carmela, l'infermiera. Graziella Azzoli. Dottor Cau, ah, riesce, ma chiamo su. Dottor, eccolo qua. Mario Marongiu. O hai qualcosa? A che ne sa bisogno di qualcosa? Basta la pizzeria che ha sempre pronta. No, no, anche no, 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 senti bene. Gigi? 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 E attento, stai attento! Tore Mazzeo! fatto, grazie mille, a torrai nosu puru. Grazie, grazie.